أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين. مدد الطاهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خص أولياءه بالكرامة وجعلهم خلفاء لنبيه المبعوث بالرحمة والاستقامة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها يوم الحسرة والندامة. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الشافع المشفع في عرصات القيامة، وعلى آله وصحبه الذين فازوا بالسلامة. أما بعد. Syekh Muhammad Syarwani bin Haji Abdan bin Yusuf bin Ahmad bin Soleh bin Thohir bin Syamsuddin bin Sa'idah binti Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Ibu beliau bernama Hajjah Halimatus Sa'diyah bin Haji Abdul Ghani bin Haji Abdul Rahim bin Haji Abu Su'ud bin Syekh Badaruddin bin Syekh Kamaluddin radhiyallahu anhum. Beliau lahir di Kampung Melayu Ilir pada tahun 1334 Hijriah atau 1913 Miladiah. Sejak kecil beliau mempunyai semangat yang kuat untuk belajar ilmu-ilmu agama. Awal pendidikan beliau, beliau jalani di Madrasah Darussalam yang kala itu diasuh oleh paman beliau sendiri, Syekh Muhammad Kasyful Anwar bin Haji Ismail, Kubah, Kampung Melayu. Selain kepada paman beliau tersebut, beliau juga belajar kepada beberapa ulama terkenal pada saat itu, seperti Tuan Guru Ismail, kai dari abah guru kita Banjar Indah, dan Tuan Guru Muhammad Toha Dalam Pagar. Pada usia yang masih sangat muda, beliau meninggalkan kampung halaman menuju Pulau Jawa dan bermukim di kota Bangil dengan bermaksud memperdalam ilmu agama. Saat beliau berusia 16 tahun, paman beliau Syekh Muhammad Kasyful Anwar membawa beliau pergi ke kota Mekah. Selain beliau, ikut pula saudara sepupu beliau, Syekh Muhammad Sya'rani bin Haji Arif, Kampung Melayu. Beliau dan sepupu beliau tersebut melanjutkan pelajaran ilmu agama di bawah bimbingan dan pengawasan langsung sang paman Syekh Muhammad Kasyful Anwar. Jadi Guru Bangil dan Abah Anang itu dibawa oleh Datu Kasyful ke kota Mekah untuk menuntut ilmu agama. Di bawah langsung pimpinan atau pengawasan Syekh Muhammad Kasyful Anwar ini. Jadi, yang membawa orang alim, nang dibawa orangnya sudah pintar terdahulu, lalu diawasi pulang. Iya kah? Itu di zaman Makkah, zaman dahulu. Nah, begitu pula amun kita handak menyekolahkan anak yang mungkin kada, bahasanya tuh kada, apa, kada di pondok, kakanakannya tuh nah kada takumpul di pondok. Nah, perlu jua kita memberikan pengawasan, jangan lapas sama sekali. Ya kah? Jadi jar Guru Kubah nih lah, waktu belajaran dahulu, ujar sidin, amun handak maelangi anak tu nah, jangan bahabaran lawan inya. Kita tuh handak maelangi anak, misal nang kaya Darussalam kan kada di pondok, maksudnya tuh kada bagana di pondok, mengkos bahasa kanakan, iya kah? Bahasa wahini mengkos. Nah, amun handak baelang jar sidin, jangan bahabaran. Bila kita bahabaran, inya lagu wali Allah Ta'ala. Nak, aku hari Jumat misalnya jam 10, nak ai, abah handak baelang lawan mama melihat ikam. Bah, itu babaju gamis inya, mutalaah kitab inya. Kanapa inya bahabar badahulu? Kada tahu kita buaya yang aslinya, ujar Guru Kubah. Bila handak maelangi anak tu pakajutan jar sidin. Itu nang waktunya bujur. Iya kah? Datangi bakajutan. Nak, abah di muka pondok, di muka kos ikam. Gelabakan nang. Iya kah? Di dalam abut. Dikira kuitan mutalaah rami harus sakalinya babalar sini. Bedung tu berarti. Hah. Urang bahari padahal alim. Kada mungkin nang handak baramian nih. Guru Bangil lawan Abah Anang nih tatap diawasi oleh Datu Kasyful. Supaya apa? Bujur-bujur dalam menuntut ilmu agama. Urang bahari itu menuntut ilmu ke kota yang jauh-jauh itu, keluar daerah bahasanya. Jaka bahasa ke Makkah tu dua ja tempat yang tahu, Masjidil Haram lawan rumah guru. Bapuluh-puluh tahun mangaji, dua tempat ja yang tahu, Masjidil Haram sumbahyang lawan ke rumah guru menuntut ilmu. Kita wayah ini, ya kan? Panjang cerita, kemana-mana kahapal. Tempat nang rami tahu, tempat nang itu tadi pang sudah. Kan urang bahari itu lah, cucuk aja pang. Cucuk aja tuh. Gurunya harat, nang dilajari harat jua. Kita nang dudi ni pang napa ya, maharap lagi daripada madad orang-orang soleh terdahulu. Amun menuruti jauh banar. Jauh banar. Nah, itulah di antara hikmah kita ini mendangarakan manaqib wali-wali Allah Ta'ala itu. Di antaranya apa? Supaya di hati kita ini nah ada tawaduknya. Uyuh sorang ni pada urang. Urang menuntut ilmu, Datu Kalampayan alim sudah 30 tahun di Makkah. Padahal ketika handak tulak, hanyar kawin. Raramiannya. Ya kalo, hanyar kawin tu rami. Guru Ipit rami kalo hanyar kawin. Ingat jua kah? Mun kada ingat, bahasa pulang kawin. Jadi ingat pulang tu raminya kawin tu, nah, hanyar ramiannya tu menuntut ilmu agama 30 tahun. Masya Allah. Jadi mendangar, membaca manaqib urang, oh inggih, orang-orang soleh nang kaya itu. Qiyamul lailnya kaya apa, ya kah? Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Sultanil Aulia, 40 tahun mujahadahnya, sumbahyang subuh memakai wudu isya. Isyanya tu sumbahyangnya di awal waktu. Kada nang jam setengah 4 tu isyanya, kada, di awal waktu. Baibadah asyik lawan Allah Ta'ala. Hah? Kita tadi pang sudah. Witir paling bulan Ramadan hanyar tagawi. Sumbahyang hajat paling bila ada orang minta sumbahyang hajat hanyar tagawi, mun kada parai sama sakali. Lagu harat tu kita. Iya kan? Selama berada di kota Mekah, keduanya dikenal dengan sangat tekun mengisi waktu mereka dengan menuntut ilmu-ilmu agama. Han, ini mulai lagi halus pang hobi lawan ilmu agama ini. Katuju, iya kah? Kanakan tu bila katuju misalnya bamaulitan, umpat banasyid, iya, umpat basyair, nah, nyaman tu disekolahkan ke agama. Hatinya ni katuju sudah nang berbau-bau agama bahasanya tu. Betahnya, ya kah? Mulai lagi halus katuju, misalnya mau aja tu apa disekolahakan ke TK Al-Quran, nah, ada tu. Mun nang pina ngalih disekolahakan, ya tadi pang, antar aja ke pondok paling seminggu. Bulik. Ampih sama sekali. Iya kan? Jadi kita jua tu nang mesti menanamakan pendidikan agama sejak inya lagi halus, anak cucu kita tuh di rumah, ya kan? Keduanya benar-benar memanfaatkan waktunya dengan mendatangi majelis para ulama besar kota Mekah saat itu, di antaranya Syekh Muhammad Amin Al-Qutbi, Syekh Alwi bin Abbas Al-Maliki, Syekh Umar Hamdan Al-Mahrusi, Syekh Muhammad Al-Arabi, Syekh Hasan Masyad, Syekh Abdullah Al-Bukhari, Syekh Saifullah Ad-Dagestani, Syekh Syafi'i Qadah, Syekh Sulaiman Ambon, Syekh Ahyad Al-Bughuri, Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari, Syekh Ali bin Husain Al-Maliki. Jadi, urang-urang bahari itu banyak baisian guru. Bolehlah guru, banyak baisi guru. Kada apa-apa. Yang apa bahasanya tuh, hanya satu guru itu nang membimbing di bidang rohani kita. Untuk Syekh Tabaruk kita mencari ilmu, boleh banyak guru. Abah Guru di Sekumpul banyak baisi guru. Yang membimbing rohani sidin, paman sidin dulu, Guru Padang, Guru Saman Mulia. Kemudian menyerahkan lawan Guru Bangil. Hah? Ke Kiai Falak Bogor, ya kah? Ke Said Amin Al-Qutbi. Hah? Jadi satu aja yang membimbing rohani tadi. Mun kita belajar nang kaya fikih, nahu, soraf, tafsir, hadis, kada apa-apa di banyak guru mintu tuh, ya kah? Amun nang kita di akhir zaman ni pang sudah nang murabbi mursyid itu bersembunyi karena akhir zaman ini fitnah sudah menyebar. Kada terdapat kita misalnya mencari guru nang bujur-bujur membimbing rohani kita. Ya kan? Supaya nang wasil bahasanya. Gurunya bujur pulang. Kada nang tasawuf camuh tuh. Adakah guru tasawuf camuh? Ada. Semakin mengaji tasawuf, semakin kulir beribadah. Ya kah? Kita ni guru ai mayat. Mantap tuh lah. Mati artinya kita ni. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Badalil pulang. Jadi guru ai, urang mati itu guru lah kada wajib lagi sembahyang. Wan. Puasa kada wajib jua puasa guru ai. Kenapa? Mati. Oh, iya, bujur jua. Urang mati habis nih kewajiban. Takuni ai pulang. Urang mati itu makan kada jua lah. Nah, ini pang sudah. Minum kada jua. Adalah melihat urang mati bisa makan minum, kadada lo. Urang mati itu lawan binian kada pinandu lah. Nah, kanapa pian bini banyak, makan gancang, duit pinandu, mana nang sedikit mana nang banyak, berarti nah kada bujur matinya diri tadi. Matinya bila urusan ibadah, urusan dunia hidup sidin nah kada pas. Kita nih mati, bujur mati. Iya kan? Dalam ilmu dalam itu, hakikat-hakikat itu andakannya di hati. Kada takaluar di muntung, bisa takaluar untuk dilajarakan. Tahu kita barataan ini gawian Allah Ta'ala, itu di hakikat. Cuma syariat ada. Amun hantam hakikat barataan, camuh dunia persilatan. Makan di warung kada bayar gawian Allah Ta'ala. Mangacak susu babinian gawian Allah Ta'ala jua, pas ai lagi. Luput syariat, pukuli urang, napa nang dipukuli? Nya, ini gawian Allah Ta'ala jua jar urang. Nah. Nah, jadi mun kita nih nang di akhir zaman kini, jadi ujar orang-orang soleh, iya kah? Amun ikam sudah berada di zaman yang sulit mencari seorang murabbi mursyid, maka perbanyaklah dengan jalan membaca salawat kepada baginda Rasul. As-salawatu taqumu maqamus syekh. Salawat itu makamnya sama dengan menempati makam murabbi mursyid. Ujar guru. Ada kalanya kaina Rasulullah membimbing kita mendapatakan lawan seorang guru yang membimbing rohani kita dengan barakat kita rajin basalawat. Ada kalanya, ujar sidin, Rasulullah langsung nang membimbing rohani kita. Hebatnya salawat. Apa guru salawatnya? Tasarah nang pian nyaman. Dalail salawat jua. Burdah salawat jua. Maulidul Habsyi, Maulidul Azab salawat jua. Sallallahu ala Muhammad salawat jua. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in salawat jua. Nang mana nang pian nyaman mintu tuh. Yang penting baca salawat banyak-banyak. Jar binian, ulun guru ai datang bulan, bolehlah baca salawat? Boleh. Boleh. Ulun kada sempat mandi guru ai nah, imbah lawan bini misalnya nih, ya kan? Kada sawat mandi wajib, bolehlah guru baca salawat? Boleh. Kasidah-kasidah yang kita baca, yang kita lantunkan pun berupa pujian-pujian, itu salawat jua lawan Rasulullah. Kullu madahin li Taha abadan laisa yudham. Orang yang ketuju memuji, membaca salawat kepada Rasulullah, seumur hidup tidak akan pernah ditimpa duka cita. Amun handak hati lapang, banyak-banyak membaca salawat kepada Rasulullah. Nih, wali yang kita manakib, yang kita bacakan malam ini, Guru Bangil, oh, luar biasa. Salawatnya lawan Rasulullah. Murid sidin Abah Guru Sekumpul, luar biasa salawatnya lawan Rasulullah. Fadilah salawat itu banyak. Ini nang kita bawa bulik nih lah malam ini, selain daripada maambil tabarukan kepada walinya Allah Ta'ala Guru Bangil, iya kah? Ini salawat ni nah nang lawas parai majelis ni kalo, iya kalo, kita ni lawas kada duduk di majelis nih. Nah, jadi salawat ini luar biasa fadilahnya, banyak banar. Di antaranya pasti diterima. Kita ni membaca salawat pasti diterima oleh Allah Ta'ala, bagaimanapun keadaan kita. Dan salawat yang kita baca sekali, minimal Allah Ta'ala memberikan pahala ganjaran 10 kali. Hingga sampai kada terbatas. Ada satu riwayat, ya kah? Ketika di hari penimbangan amal baik dan amal buruk, salah satu umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ditimbang, ternyata banyak amal jahatnya daripada amal baiknya. Jadi apa yang kita gawi lakukan di dunia ini, itu kena yang akan kita terima di akhirat kena. Bilanya baik, banyak nang baiknya tuh diterima pulang. Alhamdulillah, barat tuh timbangan kebaikan. Bilanya banyak dosa, naudzubillah, tabanyak timbang kejahatan. Bilanya timbangan banyak kebaikan, arah ke surga tuh. Bilanya banyak timbang kejahatan, naudzubillah min dzalik, arah ke neraka. Nah, orang ini tabanyak timbangan kejahatan. Hingga satu saat ketika imbahnya ditimbang tadi, datang seorang laki-laki yang sangat bungas sekali, tampan rupawan. Lalu laki-laki tadi maandak satu kertas di timbangan amal yang baik. Padahal ini kan timbangan kalah nang timbangan baik dapatnya gawiannya nang maksiat tadi. Ketika itu laki-laki tadi maandak kertas di timbangan yang amal baik tadi nang kalah ringan, diandak laki-laki tadi, kemudian berbalik menjadi tabanyak timbangan yang amal baik tadi. Takajut urang tadi. Siapa pian? Dan apa yang pian buat kertas tadi? Jadi amal ulun nang jahat tadi kalah baratnya lawan kertas yang pian andak di timbangan amal baik tadi. Siapa pian ini? Ya kah? Ading Basit kah? Misalnya nih ya kalo, itu tambahannya pang, kada dari riwayat. Ya kah? Jadi ujar laki-laki tadi, aku adalah nabi akhir zaman, Nabi Muhammad ibn Abdullah, nabi ikam. Takajut urang tadi. Ya Rasulullah, supan ai ya kalo di hadapan Nabi timbangan jahat banyak. Ulun batakun nah, apa yang pian buat tadi? Kertas tadi napa? Ujar Rasulullah, tahukah ikam? Kertas itu adalah satu salawat yang pernah ikam baca dan Allah terima salawat ikam tadi. Itu yang mahapusakan dosa-dosa ikam, nang mambaratakan timbangan kejahatan ikam. Jadi jangan koler bersalawat tuh nah. Ya kah? Nyaman banar sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, itu gin dituguli. Timbang kita bapandiran, ini menyambat urang, jangan pang babinian lah dudukan manguyak urang 3 jam tahan, kada bauyuh-uyuhan. Jangan mamalakian nih lah, bedum. Habis kapitan dadayan, botol karating deng pulang. Jaka botol bensin tu nah, nang bakas cap orang tua tu, jaka ngitu sesekali. Sebelah kanan lima, kiri lima di talinga. Ya kah, tahan. Kanapa nah baca salawat koler duduk di majelis malawasnya. 10.30 parak sudah nah lawasnya. Ya kah? Imbah di karamian, di Duta Mall, asik kita 2 jam, 3 jam di bioskop duduk tahan aja. Nah, itu menunjukkan bahwa lagi hati kita nih masih banyak dosa. Jadi di samping salawat yang kita banyaki, kemudian istighfar. Itu jua nang perlu kita baca rutinakan setiap hari. Jangan kada-kada membaca istighfar. Kenapa? Sabab kita ini pasti tagawi dosa. Mintu. Guru Saman Mulia pernah mengatakan kepada salah seorang putra Syekh Syarwani Abdan Bangil, kalau kita berdiri di dekat sebuah pohon, seringkali kita memang tidak tahu persis seberapa tinggi pohon itu, tapi ketika akan tahu tingginya sebuah pohon saat kita melihat dari kejauhan. Artinya, ini bahasa apa, kinayah. Kebiasaan, ujar Guru Padang, bila urang harat itu urang nang sekitar banyak kada tahu, nang urang jauh nang banyak tahu urang itu urang harat. Nang kaya pohon, bila kita berada di bawah pohon kada tahu berapa tinggi pohon nang di atas kita. Tapi bila kita jauh dari itu pohon, oh, ih, tinggi banar kalinya, kalah rumah aku. Nah, mintu tuh bahasanya. Di usia senja, Kiai Syaroni sering menderita sakit, ya kah? Sakit tuha nih. Malam Salasa 12 Safar 1410 Hijriah atau 11 September 1989 Miladiah, dalam usia 76 tahun, beliau menghembuskan napas terakhir, meninggalkan 27 putra dan putri. Banyak anak sidin lah. Semoga Allah mencurahkan keridhaan kepada beliau, kepada kita atas barakat kehadiran beliau, dan menolong kita atas pertolongannya yang sangat luas. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Doa. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sultanik. Subhanaka wa lakal hamdu ya qada lakal hamdu ba'da qada. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil ma'ali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil arwah wa ala jasadi wa ala qulubul. Allahumma والشيعة وأوصل الوحد وبلغ وتقسم وتحمد المقدمة والعاملين والفقهاء والمحدثين والمسلمين سادات مسلم مسلم سيدنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم إلى سيدنا خديجة وعائشة وفاطمة الزهراء بنت سلمة وصادق محمد باقر ولجميع أهل بيتنا وأصحابنا وأزواجنا وذرياتنا أجمعين، ثم إلى روح جميع أهل الطريق والشؤون من النساء والرجال وجميع الأقطار والشرفات والمعالي والسابقات والباقي ومن جميع مكة والمدينة، ثم إلى سيدنا حسن البصري ويقظان القطب وبني سيدنا عبد القادر الجيلاني ثم القطب الأكوان الحبيب محمد بن عبد الله ثم صاحب البدن وشيخنا محمد أرشد بن عبد الله كلام بن البنجري وجميع أهل بيتنا وأصحابنا وأزواجنا وذرياتنا أجمعين ومن إلى يوم القيامة. ثم إلى سيدنا محمد بن عثمان السعد قبه مولانا ثم صاحب الهول شيخنا محمد سواني بن حاجي عبد الملك حاجي يوسف وجميع أهل بيتنا وأصحابنا. ثم إلى سيدنا مولانا ثم جلال ثم كي حاجي عبد الرحمن بن كي حاجي اسماعيل بن اسماعيل كي حاجي محمد بن كي حاجي محمد عثمان شيخنا ومربينا صاحب الفضيلة والكرم والبقاء أبو محمد أبن بدن سقم الله بالله حباب شريف مسلوب بن صالح أمسي ثم لسان قبل أن يتقبل اليوم ودم ودسم اليوم سنة جميع أساتذتنا ومعلمنا في معهد دار السلام ومعهد دار الجنة. ثم إلى من جميع أولياء وشهداء وسلم في حج البدو وعلى من سوسن الله أبينا بالله كي حاجي أحمد زهدنا وحاجي محمد. ثم إلى جميع أهل بيتنا وأصحابنا وأزواجنا أجمعين. ثم إلى جميع أهل بيتنا وأصحابنا وأزواجنا وذرياتنا خصوصا إلى روح ستي مارسه بنت اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل مدادا لهم من النار وفكاكا لهم من النار وعتقا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والشفاعة والبركة على المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان، توفنا مع الإيمان، وانصرنا بالزمرة مع الإيمان. يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا، واعف عنا يا أرحم الراحمين، يا مولانا يا مجيب، يا حاضر يا رقيب. توسلنا إليك بحق تقضي حاجاتنا يا الله، تقضي حاجاتنا يا رحمن، تقضي حاجاتنا يا رحيم. والمسلمين كما صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.